Bismillah, Sanusi kemana Sanusi? Tong, bapak lu ada di rumah, Tong. Emang apa sih, Mbak? Lah ini Roma-Roma kata rencana mau bikin tandingan daging apa katanya buat lebaran pada patungan. Ada gak bapak lu? Rumah, Mbak. Di rumah? Iya. Lagi ngapain dia? Wah, tidur paling. Eh, buset, puasa-puasa tidur. Lah, puasa ibadah, Mbak. Lah gila lu, cuman abang juga kalau tidur sampai dari subuh sampai maghrib mah namanya bukan ibadah ini mah. Lo untung napas ada tuh, kalau gak ada mah modar itu romannya. Lah iya, makanya. Enggak, gua mau ke rumah bapak lu ya, ada ya? Ada, Mbak. Dia masih punya tembakau nggak dia tembakau? Wah, nggak tahu dah kalau itu. Iya, Romana kalau tembakonya dia mah enak banget itu. Dari Rumahnya, Mbak. dari Kediri apa? Tembakonya dia mah. Rumahnya, Mbak. Ada di rumahnya. Ada. Iya dah, kalau gitu gua ke rumahnya dah. Tapi dia sehat ya, Tong? Sehat, alhamdulillah, Mbak. Sehat ya. Nyak lu masih ada apa nih ya? Hah? Nyak masih ada di rumah kan? Ada, alhamdulillah. Ah, ya udah dah kalau gitu gua mendingan maghrib aja dah ke sana dah, habis buka. Jadi enak ngerokok sama ngopi Oh jadinya. iya bener, Mbak. Ya dah ya. Siap, Ya, Tong. Ya. Yang penting salam satu interaksi. Au! Pok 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 pok.